yomwetu yavuta pakanali panopa ku parliament ndiyosankha spika wa nyumba ya malamulo, ndipo tikuyenera panopa nankhumwa uja amuthotholapotu pa mndandanda wa anthu amene akuyenera apikisane nawo pa mpando umenewu wa spika wa nyumba ya malamulo. Funso kumanena kuti nankhumwa amuthothola chifukwa chani, komanso tikhala tikupatsirani zina. Okay, namalomba Grace Kwelepete apezeka zonena kuti nolo akavotera akapanga nominate munthu wina mwa tino akapange nominate tikuti ndani kodi uyu Suleiman. Zukhala bwanji kodi ku DPP muti zili bwinobwino tifotokoza bwinobwino, koma tikupanga choncho tapangani subscribe ku channel chimene cha Malawi Trends TV. Inu makamaka inu amene simunapange subscribe kuti nkhani zitu zizikufikani mosavuta, ndekutipangitsatu kufotokoza zomwe zikuchitika ku parliament pakanali panopa. Okay, panopatu tsopano ndondomeko yotino asankhe spika wa nyumba ya malamulo ili nkati tikunena panopa, ndipo enanso akumaonera live ndithu ku page ya parliament. Mwefutufutu tikupaseni likapo mmene zayendera kungoyamba nthawi imene ayamba ma process amene wawa. Chomwe chachitika ndichonena kuti no kalaliki wa nyumba ya malamulo amene akuyendetsano chisankho chimenechi dzina lake ndi Fiona Kalemba, amene iru anabwera kuzafotokoza kunena kuti no chisankhochi akuyenera aphungu onse adziwe zonena kuti no munthu amene akuyenera asankhidwe apa akhale munthu amene no sadzikakondera, munthu amene adzitha kumakayima pakatikati, mbali yaku kuipatsa mpata kuti yankhule, mbali yakuso kuti yankhule, kunoti no zinthu zikayenda bwino mpaliament muti. Choyamba ndi chimenecho amafotokozanso kunena kuti no likhalatu ndiye kuti no magawo awiri. Gawo loyamba ndi nomination, gawo lachiwiri ndi voting. Gawo loyamba pachichori kunena kuti nomination kutanthauza kunena kuti no munthu uja ananena kuti ine ndikufuna kukapikisana nawo pa mpando wa uspika. Aphungu aja akuyenera akamuvomereze zonena kuti uyu ine ndikunsapota kuti no akhoza kupikisana nawo, osati kumvotera, kunsapota kuti akhoza kupikisana nawo pa mpando wa spika. Kuchoka pamenepo ndiye kuti no winanso abwera kudzona kuti inenso ndikuvomereza ngati no anthu awiri malamulo ake ndi amene wete kuti no akapikisana. So zonena kuti ngati munthuyo angapezeke zonena kuti olo mmodzi walephera kumusapota kuti no kuti ampange nominate amutchule dzina lake choncho, ndiye kuti akhoza kuchotsedwa pa list imeneyoyo asanakayambe no kukavota. Okay, chachiwiri ndi kuvota. Ndete bwere kwambiri pa point yoyambirirayi yopanga nomination. Fa pamenepo pachitika zinthu zomwe no ndi zosiyana ndi mmene mwina anthu ena amayembekezera. Shadrack Namalomba apezekatu zonena kuti ndi anzawo a Grace Kwelepete, anthu a DPP akapanga nominate munthu wina malo monena kuti no akapange nominate Suleiman. Zukhala bwanji kodi ndeti fotokoze tiyambire apa kunena kuti makandidate alipo 4 amene apikisana nawo pakanali pano. Oyamba ndi Samia Suleiman wa ku chipani cha DPP, wachiwiri Sandra Muscott amene iru ndi phungu oyima payekha, wachitatu ndi Peter Dimba amene akayimira chipani cha MCP, ndipo tu wa namba 4 ameneyotu dzina lake ndi Laskeni Vinyo Vigaro amene iso akuoneka ngati ndi MP oyima payekha. Kodi nankhumwa wayenda bwanji pamene mesa kodi nayenso amatafuna atapikisana nawo amuthotholapo tikuteko kondwani nankhumwa pa list ya anthu amene wawo, chifukwa chonena kuti mapepala amene akaperekedwe onena kuti ndikufuna kukapikisana nawo kukapereka ku ofesi ya Laliki amene iyu Fiona Kalemba amene akaperekedwe nthawi isanakwane 1 koloko leloli, nankhumwa akapereka notsopano nthawi itadutsa 1 koloko kuti ayiwe suli serious iwe disqualification amuchosapo ndithudi amene kondwani nankhumwa. Zimenezo tizisiyapo ndetikambe nkhani yokhuzana ndi Namalomba ndi Grace Kwelepete chifukwa chani akapanga nominate Scott Sandra malo mwa Samia Suleiman. Okay, iyi ndi nomination chabe kuti no Scott uja Sandra akakhale nawo pa mndandanda okavoteredwa pakwenera ena akakampange nominate
ena ake akamutchule ndi ena ake kuntsatira sangazipange nominate yekha. N'chifukwa yake a Grace Kwelepete anakweza dzanja lawo kuti ine ndimpanga nominate kuti munthuyo akhale ndithu pamene kuti democracy ithe kutani kulemekezedwa pasakapezeke kuti pali anthu awiri okha iyayo kuti enawo palibe amene akwasa nde tikamuyike pamene kuti pakaoneke ndithu democracy ilipo kupitisa patsogolo democracy. Ndi anapita Grace Kwelepete wa DPP unoti ineyo ndikupanga nominate Sanram Scott kuti akhoza kupikisana nawo pa chisankho chimenechi cha uspika wa nyumba ya malamulo. Pamafunikiranso ndiye kuti munthu wina oti adzathandizire kupanga nominate kuti a Scott Sanram aja dzina lawo lija likayime ndithu ngati pa balloted. Ndi pamene pamabwera namalomba okweza dzanja kuti inenso ndikupanga support kuti iwowa Scott Sanram akhoza kuyikidwa pa mndandanda wa anthu opikisana nawo. Nomination chabe kungovomereza mayina chabe kuti kenako chisankhocho chichitike. Nthawi yovota ndiye kuti pamene pakaoneka kuti anthu amenewa akavotera Scott Sanram Scott kapena mwina akavotera Samia Suleiman. Komano Shadrack Namalomba akamba ngakhala amakapanga nominate uyuyu Sanram Scott MP waima payekha iwowa amalimbikitsa wina aliyense ku DPP kunoti tonse uyu tikungompanga nominate kuti pakhale ndithu kupikisana pasangokhala kuti Ijeni Suleiman wangolowa basi yoncho chifukwa yonena kuti anthu onse palibe anthu enawo sanapangidwe support. Komano tikunena kuti wina aliyense wa DPP ngakhale ine ndemwe vote ipite kwa Samia Suleiman. Mwinano pamene pakangata fotokoza bwino zimavuta izi zizunguzi kuti zitanthauzire muchichewa mawu ena amapezeka kulephera kuti apezekemo muchichewa komano tingafotokoze motero ndithudi. Panopa ndiye kuti kumaliza kupanga nomination imeneyi ndiye kuti kukhala nthawi imene vote ikaponyedwe. Tione kuti atapambane ndani ndipo tikhaso tukupatsirani ripoti lina. Koma pakana pano pafuna kupatseni ripoti limeneli muli maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati muli nawo mukhoza kuwayika mu comment section koma ndi kuwayika molemezanso maganizo anzanu. Chofunikira kwambiri kwa amene sanapange subscribe channel cha Malawi Trends TV tiye tipange subscribe kuti nkhani zitifika mosavuta. Akuti